Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Yan lamang kita ni mo. The views and opinions expressed by the Sige. views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Kung sisay sa indo
Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Sa Indo, Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Mengkong celebrate Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. naga Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lourdes Morales Ligalario, Ma'am Joy Cargulyo. Sabi ni Ma'am Lourdes, balik na lang po ako sa Mok sa Bolon. Tanom-tanom lang kitang kamuti. Arog ka man sa kuya. Perming nasa bulod, tanom-tanom sa naman ang kikamuti. Taang kamuti ngunyan, sisintana ang kilo. Mal naman. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday. tunay sa inman Pet sa gis na kita ngunyan kang bulan na Marso taon 2026. maski harayo na Ini na ang aldaw nin pagbongkaras. sa mata ko Biglang bungkaras kan mga presyo kan mga produktong petrolyo. Ngunyan aldaw. minabyang susugo Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 9 o kaya 7 to 8 siya na. iniso Mag-re-restorya naman lamang kita kan mga pangyayari. albay Mga nangyari. ang bulkan na Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. tunin bigol Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo niyan. March 10. Maligayang happy birthday! Sisay may birthday ngunyan tabi. Susakuyang padihon birthday ngunyan. Ano daw ko naguli si Padi? Padi. Happy na birthday pa kay Police Colonel Robert Manlapas Capus. Ring Robert. Happy na birthday pa. Yan. So, iba man na may mga kumpleanyo dyan. Fight sa na ka mo. Sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang patara-tara. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Tama lang supog. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamo kaya. Yo! Taro pantogon ko tabi, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi, kibang maingat kan sadiri. Ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan.
Ta siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin rupa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox Seya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Kunya na tabing Martes, Marso 10, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang ma-stress. Sa mga panahon po, tabing araw, kaini! Ala, good morning man tabi kay Madam Marisa Quinto. Yan, pabati man databi kay retired Major Romeo Britannico. Happy birthday! Birthday man ngunyan pala ni Mio Britannico. Ka-birthday ni Pading Robert. Ay, daw ngunyan si Padi. Padi. Ang resolution ka naman Padi ha. Ayun ka na naman. Ganap ka ni Primes. Padi. Good morning man tabi kay Ma'am Annalisa Maysael Taklindo. Morning. Mga nakantabay sa tuya. Kumusta? O Martes na tabi kita ngunyan kaskaso na no? O makabangaan na naman kita kang Marso. Ayun na iniha, dahil pa kita tabi Ma'am Marisa Quinto naglalaog sa Semana Santa. Matindi ng paksanon. Ang pigpapaksan tangon yan. Ha? Nang sabi kang Department of Energy na ngunya na Martes pa sana epektibo na malangkaw sa mga produktong petrolyo kan mga nakaaging aldaw pait na sinaramantala na tabi kan mga negosyante. So ibang mga gasolinahan nagsarado ta ang sabi out of stock. Pero to nakatago man sana pala. Tanganing pagbongkaras ngunyang kang dakulang momento sa mga produktong petrolyo, jackpot! Jackpot naman, paldo naman ka mo! Sabi kang Department of Energy. Mananagot!
Ining mga negosyanteng ining nananamantalakan mga pagkakataon na ini. Ano? Inda. Ang mananagot gabos iyan, mawaran kita kay mga gasolinahan, tagabos mananamantala. Pinasararado iyan kan DOE. Nakitang gasolinahan, tagabos mananamantala. Napangyari ni Tabi Sir Willie Nobura. Ay kakayan o mahay blood. Grabe mahal ng gas. Sus kagabi. Ahaba pa ng pila. Kasuod grabe may mga gasolina na nagsarado. Ang sabi out of stock kasuod grabe na langkaw na baga sa presyo. May nagabot na nga ning sobra 60 kasuod grabe so pila-pila so mga naggasolina di. Maray kay ni gamitong ko naman so sa kuyang pamabata po sa Carabao. Iyo ang iservis ko pasiring dyan sa sentro kan tabako. Lang day daw ko dan mada ko. No. Man patiki ngaya ang bisikleta igwa baga ki bike lane. Paano so kung halimbawa iservis ko sa Carabao? Ay naku paagiho. Dahil daw kita mandakop dyan na saan tayo park sa Carabao. Yan sana. Aray ko tang Carabao, tadawa mainitan, maoranan. Dahil problema. Libre. Problema kung magpasiring kita dyan sa saod kang tabako sa sentro, saan tayo gagarahe, saan tayo ipapark. Paggang service ta Carabao. No. Tapos saan kita paagihon? Dahil man ki designated na agihan, maray pang bisikleta, taigwang bike lane. Carabao, saan? Mahiling mo na yan, mga 10 p.m. balik-balik na ko, so iba nagsarara na iyo. So iba nagsarado na ka nakaagi pangaldaw ta mabukasin da ngunya na pitsa Gis Martes ta ngunya na tabi masipa so paglangkaw kan mga produktong petrolyo nga ningi di kita mamalisya pero so iba halos nagralangkaw na ka nakaaging simanda pa yo. Sabi baga kang DOE ay man dapat kuta na maglangkaw pata ang pagsipa kan mga produktong petrolyo kada Martes. Mamala yan. Nakaaging simana pa yun na. Ay inda. Padigisa na kita sa lokal may 2 pulis tabako ang pinangaralan. Kasudma dyan sa flag racing ta inindu ang pulis na ini. So bumino ko duman sa mahabas nakipagbukudan maring ta mga marabas pa man sa pulis taraki pa nadakop sa mahabas dyan sa sentro kan tabako. Talagan mga pulis mga araki pa tanganing maraba. Hoy, ang tabako PNP Tabi nakaresibin nin 2 branyong motor ali sa LGU Tabako. Honda Click. Tinaw kang LGU Tabako dyan sa PNP para magamit. At ang sabi ni Mayor Ray, pag nagtaw ang LGU din service sa PNP, tatapatan kang DILG. Kaya ipapahiling ini kay Secretary Rimulya na may tinaw sa LGU, tatapatan niyan kang DILG, tatawan man ki service ang PNP Tabako. Yo. Brand yung Honda Click 2. Ang maura
murag ngunyan ngaya, maghaplas ka na sa nangaya kimantika. Matik na yan, maglayog ka na sana, ay pan-traffic. Iyo adi, ano daw kung ibalik giraray so, kang inot bagatabi, mate, kang high school kita, aramduman mo kay ito na may sarong barangay sa Tabaco na bistaduhon sa harap kaya na istorya. Minahaplas ki Lana, nawawara sana. Pag nakahaplas na ki Lana, nawawara sana pagkabanggi. Oh. Ano daw kung ngayon arog na sana kay ito? Yo! Mate Marisa, ano daw adi? Maghaplas na sana kita ki pare kani magmantik ki kaya lang mahal ko niya na nyog magmantika ki nyog panghaplas ta sa lawas tad kan magkalap-kalap ka na sana libre ay ka pa matraffic ay ka sana masabit dyan sa mga wire kang aliko tamakuryente ka rimati ka dyan yun na sa nagarang gibuhunta no so iba masakay sa sigid yan eh sa mga para sigarilyo sa syudad kan Tabaco tabi mga tuga na o smoke ordinance alay na bagay yan na pigbabawal ang paninigarilyo sa mga publikong lugar papaut na tabi ni Miguel ang inuton sa mga opisina kang gobyerno lalo na dyan sa City Hall mga para sigarilyo sa mga terminal, mga pampublikong lugar, sa saudan. Jesus Maria, o si pagmasawd ka dyan sa makarne, sa masira. Bata ako pag nakakaparong ki asukan sigarilyo, nakulog ang alunan ko. Yun ang nangyari sa alunan ko. Kang nagpara na singot ko sa mga sigarilyo kang mga pagiriba ko uy duman nagpuunso pag kulog kang halunan ko wala dadara ko po na kamo sa tabako dadara ko po na kamo wala kamo oran nang pinalidad kan kung halimbawa madakop ka gari 500 Grano na ang sigarilyo ngunyan. Good morning, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. Marepe ni si Manay Gina ta permisa ng relax. Ayun. Sige tabi alas 7:23 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Gari buminalik so amihan pero gari last na bugso na ini kang amihan ngay paros-paros patimbiyo tapos may mga pag-uran-uran yo de sigurado pati si pati si Sir Alwin bahala siya madakop siya dyan sa terminal hanap ka mo kimasigarilyo nindo tamahigpit ang tabako may mga reklamo kaya sa mga terminal na shout out Sir Alwin Nobs laka bahala ka dyan para sa sigarilyo sige tabi ha, kuwaon tatabi mo ng linya kang pag-asa. Ramon tan magiging kamugtakan kang panon. Tagari malumlum ngunya. Nasa linya na ang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa ligay na ating panahon ngayong araw ng Martes, March 10, 2026.
Narito rin ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor pa rin tayong low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kanina alas 3 ng madaling araw, ito ay huling namataan na nasa may layong 1,325 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Itong low pressure area na ito, nananatiling mababa ang tsansa na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, mataas ang tsansa nito na maging bagyo in the next 24 to 48 hours. Etong low pressure area rin naman na ito, walang direktang epekto sa kahit na anong parte ng ating bansa, pero yung kanyang trough or extension, patuloy ang epekto sa Visayas, pati na rin sa Mindanao. Samantalang amihan o northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa Luzon. Maliban sa low pressure area na ito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, wala na tayong ibang minomonitor na LPA or bagyo sa loob or malapit sa PAR. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan nga natin na yung trough or extension ng low pressure area magdadala ng maulap na papawirin, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa lugar ng Masbate. Northeast monsoon naman o amihan na magdadala ng maulap na papawirin at mga may hinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon at nalalabing bahagi ng Bicol Region. Mas magandang panahon sa nalalabing bahagi ng Luzon kung saan may mga tsansa lamang ng may hinang pag-ulan sa Metro Manila and the rest of Luzon. Agwat naman ang temperatura sa Metro Manila ay 22 to 30 degrees Celsius. 14 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 22 to 29 degrees Celsius sa may Tagaytay, 23 to 32 degrees Celsius sa may Lawag, 20 to 30 degrees Celsius sa may Tugigaraw at 25 to 30 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat ang temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa ay 25 to 31 degrees Celsius at 26 to 31 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao ngayong araw, inaasahan nga natin na patuloy pa rin na magpapaulan at magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog yung trough ng low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya ingat sa mga inuulan ng mga nakaraang araw pa sa mga banta ng baha o hindi kaya pagguho ng lupa. Pero by tomorrow, posibleng masumina yung epekto ng trough ng low pressure area sa Visayas at Mindanao at kung magpapaulan man ito sa may silangang bahagi na lamang ng Visayas at Mindanao. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Agwat ang temperatura ngayong araw sa may Iloilo, Tacloban at Cagayan de Oro ay 24 to 29 degrees Celsius. Agwat ang temperatura sa Cebu ay 23 to 29 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa may Zamboanga at 24 to 30 degrees Celsius naman sa may Davao. Update naman sa heat index kahapon, ang pinakamataas na naitalang heat index sa ating bansa ay sa may Coron, Palawan kung saan umabot ng 40 degrees Celsius ang heat index. Sa Metro Manila naman, 32 to 33 degrees Celsius ang heat index na naitala. Ngayong araw naman, ang forecast heat index natin sa Metro Manila ay posibleng umabot sa caution category around 31 to 32 degrees Celsius at ang pinakamataas na posibleng maitalang heat index ngayong araw sa ating bansa ay sa may Coron, Palawan kung saan posibleng umabot ng 40 degrees Celsius ang heat index. Wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa, pero ingat pa rin sa mga papalaot sa Northern Luzon, silangang bahagi ng Central Luzon, silangang bahagi ng Southern Luzon, at silangang bahagi ng Visayas dahil posible yung katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 6:07 ng umaga at lulubog mamayang 6:06 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo
asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, kasing sa pagmata. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Amihan may LPA pero yaon sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Para mandaki epekto sa tuya ining LPA. Ining amihan ano. Yung mga paguran-uran sa satuya naman. Ingat lang permi tabaka malastats kita kay ning or amihan na ini. Palaog na kita sa tag-init ano. Ayan naman, talagang transisyon na naman kang panahon. Ang iwasan tatabi kay ni Sir Bert Butilo, Rene Boy Bulata, Ma'am Raquel Brocales, ang ingatan ta kini so ngaya maglangkaw ngaya ang high blood ta. Na ngayang high blood na naglangkaw pa. Ingat-ingat po kita sa mga tag-init na ano. May minapilik-pilik sa na kaya. Paray kung madiretsuan ka na magpaingalo ka na sa ibabaw kang mundo. Ang problema pag pilik-pilik mo, na-stroke ka, gulay ka, yan sana, problema yan. Paray kung ngaya pag puminilik-pilik ka, duro-diretso ka na paingalo. Yung iringat po kita ha. Maria Elena Yamamoto, Madam Eileen, good morning. Ohayo gozaimasu. Iringat-ingat lang po ano. Tayo na ini. Sige, alas 7:31 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo na mo na sa tuyang mga katuwang kang programang ini. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Para ni dyan sa may Jollibee. Dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, kay Madam Eileen. Ingat po, Permi, ha? Salamat. Mahiling ka. Siringman, mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Kasabay man dyan si City Councilor Riner Burze, BM Attorney GIO Bungaw. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Walinaw, ABC President Kapart Abela. Siyempre yan man dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Siyempre ang programang inidaraman po sa tuya kang Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Parting kapartner pagkaaga. Best Coffee Green. Salamat tabi. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang satuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ika na magduwa-duwa, di pa alam ang namapea. Serbisyo May gusto asin ka sa reparo. Alas sige tabi, 34 minutos na. ibaad na. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. May mga okasyon po kamo kay puhan po nindonin barbecue. Kada
Pasyaran po nindo si Sir Tope dyan sa Hampangkang Salvation Covered Court ang sa iyang pwesto. Aperte and barbecue, kaya uni mag-barbecue muna kita. Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito legendary, barbecue sa sari. Ting balati pa at dugo, lahat ng bagong ito para na magmekang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa, inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ocho minutos lipas po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, BM Attorney GIO Bungao. Siyempre kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapar Tabela,
kay BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Oras na yan, naraman po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Thank you! Mga tugang, mga kabayan, balik po sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyan pong aldaw kita nin Martes. Petsa Gis na kang Marso taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Pag Martes may mga sesyon regular Diyan sa SB Bakakay, Malilipot, diyan sa Sangguniang Panlungsod ng Tabako, diyan sa SB Malinaw, may mga sesyon. Pag Martes, kaya busy po sa tuyang mga honorable. Good morning, Tabi! Sir Javier Bunsa. Nasa Kamsurda, Tabi si Sir Javier Bunsa. Yun na sa nenan pinakamaura. Carmina sa ng parabas-raba. Sige po! Daro diretso na po kita! Serbisyo asin riparo. Di 41 minutos, Tabi, lipas na ang alas 7 nin pagkaga. No, Tabi, nakapagpapultank na kamo kasudma. Ano man nga ipapultank mi, day man kaming lunadan. Labot mi man nga kaya na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Ano man yan labot mi dyan. Sabi kang sa ibang mga day ki mga motor, day ki mga lunadan, labot mi man nga ka. Ano, Tabi, Sir Javier Bunsa, nakapagpapultang ka kasudma. Sayang man, alimbawa nakapapultang ka kasudma, makakaminos-minos ka ki mga 20 pesos ang itataas Kunya na aga. 20 pesos per liter, pera na yan. Dahil pasigurado kung sa mga masunod na aldaw, mga masunod na simana, baka, Tabi, maglalo pag maglangkaw ang mga produktong petrolyo. Dahil pasigurado. Kaya so iba, dahil masabutan, kita talagang mga Pilipino. At nang sabi kang Department of Energy na dahil man muna dapat kigalawan kan mga produktong petrolyo, tay gwapa. Dakul pa na, Tabi, kitang stock ki mga produktong petrolyo. Dahil man ki shortage kang mga produktong petrolyo. Kaya lang may nanamantala na naman. Sisiyan man nagsaramantala naman. So mga negosyante na naman. So ibang gasolinahan nagsarado. Ma'am Lilia Casabuena, good morning, Tabi. Nagsarado. Sa aga na ngayon kita mabukas, ta sa aga. Mas dakol ang bilin siya ta sa aga. Nakalagdaman out of stock. Pero paingurag pang stock. Painguragon pang gasolina, painguragon pang crudo. Mala yan. Kita man, nagpanic buying man. Sabi kang iba, nagpanic buying ngaya. Mapanic buying ngaya ko kaya lang, kaya man pala niya ako kilo na daan. Wala man pala niya ako ki sasakyan. Mapanic buying man niya ko dahil man pala niya ako kilo na daan. Inay ko po. No, di sige, di paano kayo ni? Ano ang sunod ka yan? Ang sunod ka yan. Ang maagrangay inot dyan, ining mga namamasada, ining mga tsuper, mga driver. Yun na yan ang pimiro naman na maarakiak dyan. Yung mong 20 pesos labi per liter ang itinaas. Ngunyan, siyempre masingil man yan, ipapatong sa indang apod ka ini, binakal kang krudo, gasolina, ipapatong siyempre sa mga commuter. So yun na yan ang epekto sa satuya na dahil ki mga lunadan. Good morning, Tabi, Boss Bob. Pagaling katulos. Birthday ko niya ni Pading Robert. Sabi sa ko ni Padi, dahil na siya nakakahali naman sa unit niya. Gari nalilibango na naman si Padi. Dahil mo na siya makauli.
Day bali ako ta nga masunod kayan. Dit na sanay akong tiyaga-tiyaga dyan. Nganing makuha mo na so sa imong pigkukua, tiyaga-tiyaga ka muna dyan. Day makauli sa may birthday ko niyan. Boss ba, tayo mo na makauli. Di paano kayo ni sa Sabado na sana, biyo-biyo unta na sana. Kundi ikaday ka muna. Hanggang kasana mo na tabi, Boss Bob. Hanggang kasamo na sa ano ka muna, taga-tanawan ka muna ngunyan. Taga-tanawan ka muna ngunyan. Paano tayo nabuso mo man so sa diri mo. Sabi kang gurang, nakuha mo nga so hanap mo na oy. Nakuha mo baga nga so hanap mo na iba, pag tigdadagitan baga kita kan mga magurang ta, lolo, lula ta. Baysa na ngayon oy, tama kukuha mo ang hanap mo pagabot pagdating ng panahon. No name, mananggat. Kaya back to zero. Paano kayo ni day ka ng tingkaon kung sa manok? Tama. Day ka ng tingkaon. Anong tingkaon? So, digi sa iba, manarayo man na di. Diba? Ang tingkaon. Ano yun? So, tingkaon? Hinda. Yan problema pag sa manok na naman kita nagururunday ko ang aram. Di sige basta parahay katabi. Bawal dakulo ng bawal pati kan arog kaya. Dakulo ng bawal kaya na pagkaon. Ay Diyos ko na. Okay sige di. Ang sunod kayan tabi mga tugang na epekto. Sabihon tama na dahil man kita ki mga bihikulo. Dahil man kita kilunadan, dahil man kita ki motor. Labot may man ngayakan kung magralanggaw ang presyo kaya. Mamamati tayo sa mga masunod na daw. Ipaparatong iyan dyan sa pigbabarakal ta. Ilingon ta, sigurado yan. Ang bugas ngo niyan, gurano na. Mahal baga ang bugas. Pero igwa kita ki mga lugar na nasa state of calamity. Ang Tabaco City, nag-declare baga ang Tabaco City na nasa state of calamity. Ibig sabihin, walang galawan sa mga presyo. Paano kaya? Mapugol manindo yan. Di ba? So kamuti nga ni, agapot ko kasusarong aldaw, tayo man antig babakal ko, yun tigkakaon ko ngunyan, 50 so kilo kasudma, paghiling ko, ano na kilo naman kaya? Dating 50 so kilo kang kamuti, nagpatong man ki 10 pesos. Nainot pa sa paglangkaw kan mga sugbos kang natong na paborito hong kuntig sa sabaw-sabawan ko. Ang bakal ko dati 10 pesos, so sarong burbog ko baga, subos na natong, sukurikot pa. Piripit yan, piripit pang natong. Pagbakal ko kasuod ma, gurano ya ko iyan. Dati ajis, ngunyan kasuod ma, 25 pesos na. Ano ya ko ini? Kasabay man kamo sa pag-uminto kan mga produktong petrolyo. Iyo gunindo iyan. Sugbos kamote. Sa diyuton na burubugkos, 15 pesos naman. Dati 5 pesos man sa ano yan nga ni sa mga kataraning pwede ka magkakadya. At kita digdigari na kita Manila. Ultimo na sa nang ugbos kamuti, babakalon mo 15 pesos, dito yun pa. Iyan ang mga masunod na mga mangyayari. Igwayang ki-epekto sa mga masunod. Apoy kaya na pamasahe, tayo sigurado yan magkakaribok na ngunyan. Tahalang kao na tabi ang mga presyo kan mga produktong petrolyo.
So iyan tabi mga tuga nga. Kaya sasabihon ta ngayon na labot mi man niya kan, day man kami ki motor, day man niya kami ki bihikulo. Labot mi man niya kan kung magralang ko ngayon yan. Sa mga masunod na daw, yun na yan. Taang ali ko nga ni, may abiso na mag-andam na kita, magtipid na kita kan pagkonsumo ta kang kuryente ta. Ngunyan tabing bulan kang Marso, may posibleng paglangkaw iyan asin sa mga masunod pambulan. Bata ngunyan baga tag-init na. Dakol tabi mga tugang ang mga konsumo ta kayan kay puan tamarainin kuryente, electric fan, aircon, tamainit na. So iyan tabi mga tugang, dakula talagang epekto kaya sa mga tios lalong matios. Sabi ni Ma'am Marisa, yugon mo yan. Kaya ngunyan baga may nahihiling kita na gari dakol na ngunyan ang naimbwelto. May mga bareta na kita ngunyan na may mga nangaharabas na. Paduma na naman kita kaini sa araw kaini ta. Gurutom na. May naano kamo kasusarong aldaw may nanghabas diyan sa sentro kan Tabako. Sarong ayan. Binurulis. Binurukod kang pulis sa mga mahabas. Maringan ita mga makaskas pa man sa mga pulis, ta mga araki pa. Nadakop tabi so mga suspitsado. Kaya nga ni kaso udma sa flag racing, pigtawanin na komendasyon. So nagkaduang pulis na iyo ang buminuko duman sa mga suspect na nag-shoplifting. Ayo sa sarong grocery dyan sa siyudad. Si Police Staff Sergeant Michael B. Bruso, asin si Patrolman Burnilla, tinawanin certificate of commendation ni Chief of sa Lieutenant Colonel Berhel Bibat, ang COP, Kantako PNP, kasabay man dyan sa pagtaunin na pagmidbid sa nagkaduwang pulis, ipresenta rin ni kasudma dyan sa flag racing, dyan sa tubangan kang Tabako City Hall, kasudma sa flag racing. So yan ang magayon, na nahiling tas pulis aktibo. Yung bagang programa ni COP Bibat kan Tabako na dapat perming may pulis, sa bisinidad, sa mga matatawong lugar dapat perming igwang pulis. O tarog ka yan, may nanghabas, tagurutom na, puro na manghabas ka. Ilingan nindo sa mga eskwelahan nga ni dyan sa ibang lugar, may mga inarabas baga sa mga gamit sa eskwelahan. Ang mga schools baga ngunyan, igwa naman kay mga may wifi, may mga television, tayo na bagang tigagamit ko niya sa pagturo. May mga iharabas, may mga iralaog na mga classroom. Iharabas. Gari pa siring na kita duman. Kung in kaso, tagurutom. Mabakal ka ki baratong bagas kaya lang. Matitigba ka na muna bago ka makabakal man kaya 20 pesos na bagas. Kapipila mo dyan. Ano sa pagpilis dapat iyan makasanabay kang at least na kapulis burokudan maray nga mga ipang-aki. Kaya dapat kapag nagpulis ka, pag medyo may edad ka na, sa opisina ka na, dahil ka dyan sa luwas, kasi pag araw ka nagburokudan, ay babayaan ka kaya.
Yo. And kasunod naman ta mga tugang sa flag racing kang flag racing dyan sa Tabaco City Hall, pig turnover na ni Mayor Ray Bragaeso pigdunar na duwang motorsiklo sa Tabaco PNP duwang Honda Click ang local government unit kang Tabaco City para dyan sa Tabaco PNP kaning magamit sa pagpatrolya kan mga pulis. So duwang brand yung motor, duwang brand yung motor na Honda Click na pinagdonar iyan kang city government o LGU Tabaco dyan sa Tabaco PNP. Ang sabi na pag-urulayan na si Secretary Remulla kan Department of Interior and Local Government mga tugang na pag nagtaw ang LGU sa mga police station, tatapatan niyan kan DILG. Kaya sabi ni Mayor Ray na ipapahiling niya na kay Secretary Remulla ining tinaong duwa na motorsiklo dyan sa PNP tanganing so DILG magpreparar naman. Ang sabi, sinabi pangako na pag nagtao ang LGU i-service dyan sa mga kapulisan, tatapatan iyan kan DILG. Ibig sabihin, kung piraso tinao kang LGU, tatapatan iyan kang DILG. Sabi yan ni Secretary Remulla kan DILG. Kaya maswerte ang Tabaco kung halimbawa igwa ng duwang brand yung motor, Honda Click na hiling ko kulay itom saka kulay pula. Pero may mga ilalag pa yan na mga sticker siguro bala naman si COP kayan. Pag lagi mga halimbawa ilagan ki PNP sign so apod kan mga sticker so motor na iyan ang motor na iyan sa PNP iyan. Bala naman kan si COP kung anong diskarte. Kung anong iralag pa dyan kang Pilipina kaya Tabaco PNP o dyan sa duwang motor na yan na pinag-donar kang LGU Tabaco. So ngunyan kung halimbawa Maria Lizar Mananggad o baka tabi sa mga masunod pang aldaw, masunod na bulan, may bumaba man na bihikulo na hali sa DILG. At ayo ang pangako kang Secretary kan DILG na pag nagdonar ang LGU sa mga police station, tatapatan niyan kang DILG. Serbisyo asin reparo. Congratulations mahiling taman dyan talaga sa Tabaco, talagang visible ang mga kapulisan. So lalo na sa mga matatawong lugar. Okay. So yan, tabi muna. Martes naman, may mga session regular. Congratulate si Ate Glenda Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Si Ate Glen, siya po ang na-elect na Secretary General of the National Executive Board of Lady Local Legislator League. Siya ang Secretary General duman sa national. And siyempre ang Sangguniang Panlungsod kang Tabaco, top 2 sa national o kaya top 2 national winner, component city category, duman po sa 2025 Local Legislative Award ang Tabaco City. Congratulations tabi sa mga miyembros kan Sangguniang Panlungsod kan Tabaco. Siyempre sa panginginot yan ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Serbisyo asin reparo. Sa dinami-dami ng aking
Sige tabi, mga tugang 1 minuto tabi bago mag alas 8. Sige na tabi, Boss Bob, pamahaw na dyan. Maurag man yan. Kamote, tapos batag na kalibo. Tapos siyempre, bunay. Okay na yan. Talaga kan back to basic ang unya. Kan sukat na inabuso mo man. Oy, pala, so mga alkalde sa munisipyo, may pagtiripon dyan sa Metro Manila, Convention. Mga nainot na sa mga cities, nainot sa mga mayor sa syudad. Ngunyan sa mga mayor naman sa municipalities. O kaya si Mayor yaon sa Metro Manila, ngunyan. Mali pa si Mayor ta perming healthy. Maski may mga arugening pigkakabisihan, uto nag-walking na biyo pagkaga. Yanan maura. Perming nag-exercise. May carry ba naman sa Metro Manila si Mayor na mag-exercise? Yo. Ingat po kamo ha. Good luck tabi sa mga mayor, sa mga municipal mayor. Bilog na Pilipinas man yan, Arias kanso sa nainot na sa mga cities. Mga mga mayor kang mga cities, Sige kita makikibareta kita kay mayor pagbalik kung lamang ang maray na bareta na ma-share ta sa mga taga-Malina. Yo! Good luck tabi, Mayor si Mayor Pading Jojo Klima ko Kantiwiya on Manduman, si Mayor dyan sa Malilipot Bulante, si Mayor sa Bakakay, Santo Domingo, Riyaon Duman. Yo! Sige tabi, nabi ni Pading Robert, nag-chat sa kuya tabi, Boss Bob. Sige. Kahit na. Tsaga-tsaga sa nata. Dit naman sa ng panahon tabi yan, Mari. Dit naman sa ng panahon yan. Matatapos din yan. Naning matrangkilo ng pagmati mo. Yo! Sige, happy birthday tabi gararay sa imo, Pari Robert. Sabado na sa namabawi kita sa Sabado. Yo! Sa pangaran po ni Maestro nila doon sa muyang General Manager si SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao. City Councilor Riner Burse. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capus Bilo. ABC President Capart Avila. Si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Best Kapi Green. And Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Yo. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. At yan naman, so iba pang pagrestoryahan ta duman sa programang Sutama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos, dumo, arigato, iringat po kita, bye bye. Serbisyo Asin Rip. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga
asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.